Ben, sa va, sa va. Ou lé de retour à La Réunion, anfin, ou lé La Réunion dopi in bout d'tan. Moin lé retour à La Réunion, sa fé dopi le 21 févrié, moin lé isi. Hein ? Moin la pa gingn rantré le 22 mars. Oui. Moin la rès isi, moin lé à Ravine des Cabris, à Saint-Pierre. Oui. Sé mésyé é madam Técher. Tu vois, lakèy amoin. É la, mi pé pa rantré, mi sa rès isi ziska moi d'juin, toujour mi sra isi. Hein. Ouais. É kosa ou la fé pandan le konfinman, la, konmsa, la ? Moin la rès sé bann-la. Hein ? Moin té sort, moin la zamé mèt in mask si mon figir. Hein. Ouais. Zamé ? Non. Mé lé pa sérié, sa ? Dopi moin la arivé, dopi la komansé, hein, moin la zamé mèt in mask si mon figir. Ah bon ? Ouais. Mé sé pa kékshoz fo dir dan la télé, sinon demoun va dir konmsa, non, eh, i fo pa mèt le mask parske mésyé Sangara la di. Non, parske ou koné poukoi ? Hein. Parske pou tout sak mi koné, tout sak mi gingn fé, é mi koné, sé moin ki la di, la plis de 5 an, moin la di ke la, sé le révèy de Dieu. La, le neuvièm inkarnasion, i va finir. Neuvièm inkarnasion, sé Vishnu ki lé Bouddha. Ouais. É sé Bouddha, tout le moun i ador Bouddha. Tout lé Shinoi, lé Zarab. Non, tout lé Shinoi, lé Zaponé. Hein ? Voilà, oui. Tout lé Shinoi, lé Zaponé. Sé zot ki ador Bouddha. Mé pèrsone i ador pa Bouddha. Ouais. É sé la ke tout bèlman sa arivé. Parske le neuvièm inkarnasion, i va finir. Le 10èm inkarnasion, sé Kalki ki va revnir si la tèr pou voir si li pé défann, si va détrui la tèr. Hein ? É ou la vi, tout i sort an Shine. Tout bèlman la komansé an Shine. Parske tout sa, moin té fine di pou arivé sa. Domann Valère Goinvin, Valère va dir aou, Soubaya la fine di sa. Hein ? Sangara Difé la fine di tout sa la pou arivé. Hein ? É i ariv mèm. Hein ? Lé pou arivé sa. Hein ? É la, domoun i port mask si zot figir. Zot nora pou porté ziska le 25, 2025. 2025 ? Ouais. Hein. Parske sa i fini pa koméla, atann. Ah bon ? La, tout sak i arivé, i fini pa koméla, atann. Hein. É la, sé la ke domoun va konprann vréman. Zordi, tout sak i pas, si vréman néna in Dié, li lé la-o, kan li rogard si la tèr, dan le fon, li doi dir avèk tout le moun, alé krévé, bann de modi. Alé krévé. Parske domoun si la tèr la fini modi. Alor, kan ou voi tout sa la, si vréman néna in Dié anlèr, kan li rogard domoun dan le fon, sé sa ki li doi dir. Hein ? Va krévé, bann de modi. Parske domoun si la tèr ki modi. Kan ou voi zordi, lontan, ou i lèv le matin 6 èr, avan alé lékol, ou lav out figir, ou lav sa, ou pa balié dovan la port, ou ramas la salté, ou sa sèrv dolo, ou i fé tout sa la. É si ou fé kékshoz la pa bon, ou na out momon, hein, ou na out momon, li kas in fouèt, li donn aou dé, troi kout fouèt. É sé la ou i di, ah, mon Dié, momon, ah, mon Dié, momon, pardon, momon, pardon, momon, pardon, momon. Mé zordi, sé pi lé zanfan ki domann pardon. Sé la momon ki domann pardon o zanfan. Pardon, mon zanfan, pardon, mon zanfan, pardon, mon zanfan. Zanfan zordi, bin, zot momon kout kagagèl, kout pié dan dèrièr. Hein ? I tap zot momon, sé momon i domann pardon. La fot de ki ? Sé la fot de la zistis, le droi de lanfan, le poin droi ta pa di. Kan ou bèz ali, li sa port plint, li bèz aou. Hein ? É la, zordi, sé momon ki domann pardon a sé zanfan. Lé pa posib, sa. Ou la vi ? É la, ou vé, nana ankor domoun si la tèr, lé sa. La, tout domoun i parl Bondié, parl Bondié, parl Bondié. Kèl Bondié ? Kan Bondié lété si la tèr lontan la, nou lété pa si la tèr, li koné pa nou, nou koné pa li. Tout sa la, li fé parti, sa. Hein ? La pi rien, sa. Sak i rès si la tèr, i doi èt détrui, la. La, i sera détrui, tout sa. Hein ? Bouddha, sa va, le 10èm inkarnasion de Vishnu. Sera Kalki, mé ou va voir si Kalki pouré défann Bouddha, défann Kalki, pou voir si Kalki i gingn défann, si va détrui le monn. Voilà. Dakor, alor. Moin, mi di la vérité. É sur le Covid-19, la, le coronavirus, la, ou di konmsa, non, ankor kèlk zané, la, non, ankor omoin 5 an, ziska 2025. Ziska 2025, sa na fé fini pa koméla, sa, fini pa koméla ? Sa fini pa koméla, é non, sa ankor bonpé de mor, in ? Non, non, ankor, mé tousala la pankor fini, sa. La, li vien komansé, li la. Sa la, la pou alé, sa. Oué. Domoun la pi travay, domoun la pi manzé, domoun la pi loiyé, i fout déor, la pi la plas pou dormi, la pi la kaz, la pi manzé, la pi travay, la pi rien. La, domoun sa kasé, sa volé, sa brizé, sa fé tout, la. Oué. Kan ou voi dé shoz konmsa, sa i donn aou a konprann dan le monn antié. In. Dan le monn antié, lé konmsa. Mé kosa i pouré fèr pou ke i sov anou ? Sov aou ? In. Kosa nou pé fèr pou ke le monn lé sové ? Le monn lé sové, domoun la fine tro modi. Ah bon ? Ah oué. Domoun la fine tro modi. Sé pou sa mi di aou. I gingn pi repanti anou la, alor ? Non, non, non. Kroi pa. Tousa, domoun dan le monn antié, la pi manzé, la pi la kaz, la pi rien, la pi larzan, la pi rien pou ashté a manzé, pou boir, pou pèy loiyé, pou pèy isi, pèy laba. Tousala, kosa ou rod ankor ? Mé la fini, sa. Mé sa lé pa bon pou nout zafèr, sa. Ah, mé kan i ariv lèr pou alé, fo sava. Fo sava. Fo sava. In, in. Mé i fo dir ke, mèm si ou la di ou port pa le mask, mé i fo dir ke i fo ke domoun i port le mask, la, la, ou port le mask. Oui. Ou ashté le mask. Oui. Mé normalman, sé pou pouvoir sov aou. Trap le mask, donn aou, la pa bezoin vann aou, mé la bezoin larzan. Fo gouvèrnman ramas larzan, ou la konpri ? Tousala, lé konmsa. Fo li ramas larzan. Li fé tousala, li vann, bin, li ramas larzan. In ? Mé kosa sa i fé avèk larzan si 2025, apré la fin du monn, apré koman i fé ? In ? Si apré, ah, 2025, sé pa la fin du monn, 2025, la pi coronavirus, na dé zour méyèr ki repran. Pétèt nora dé zour méyèr pou reprann. Dakor. Pétèt. Bin, lé bon, in. Pétèt. Mé la dernièr foi, nou koné pa. Konmsa, le monn na ankor ziska, mi sé pa, 2080, ankor 80 an si la ras imèn. Oui. Apré, la fini sa. Ziska kan ? Ziska ou ? Sak lété avan nou la. Na lontan la pi, la pi, la pi. Alor, nou, nou vien. Mi manti pa domoun, mi boir pa okin lalkol, mi fim pa okin zamal, sigarèt, tousa, mi fim pa tousa, moin. Moin, pou tout sak mi di, tout sak mi fé, moin lé sin de kor é d'éspri. Mé pou tout, dan lé sink relizion, sink relizion, sé pou sa mi di. Kan ou rogard, in, in tridan, in, in tridan, in soulon, in, ke lé tamoul i tien dan sa min. É kan ou voi in kroi, in, in kroi katolik, si ou la tap dé koté, in, le kroi katolik, na troi pèrsone osi parèy. Si ou la trap sak koté, ou la fé sa, i fé aou in soulon parèy. Papa dan milié anlèr, zanfan a droit si le koté, momon a gosh si lot koté. Voila. Voila koman i lé. Sa, sé vréman dé shoz ke domoun i doi aprann. Sé le mèm shoz, sa. Kan ou i fé in sign de kroi, ou i sort anlèr, ou désann ziska plexus solaire ant lé dé sin, ou fé la pli grann parti dé vèrtikal. É apré, fo ou i fé lorizontal, ou i sort a droit, ou i sa a gosh. Le papa lé anlèr, lanfan lé a droit, la momon lé a gosh. O non du Père, ou désann ziska plexus solaire, du Fils lé a droit, le Saint-Esprit lé a gosh. Fo fé tousala konmsa, i fé, okin prèt, okin kiré na zamé montré in katolik fé son sign de kroi. Mé talèr, ou parl amoin du trident. Le trident, sé koi ? Sé pa le Père, le Fils, le Saint-Esprit, li, parske sé malbar. Mé malbar, dakor, le trident, nana, ba, di, lékèl ? Ouais. Le trident, nana lé troi pèrsone. Brahma, Vishnu, Shiva. Ouais. É lot koté, si sé katolik, nana in vèrtikal, in vèrtikal lé konmsa, orizontal, vèrtikal, orizontal. Si le vèrtikal, le papa lé anlèr. Si lorizontal, la momon lé a gosh, le Saint-Esprit a droit. Le Saint-Esprit, non, le momon lé a gosh, lé zanfan lé a droit, le pèr lé anlèr. Dakor. Ouais, voila. Ah ouais, oh, dakor alor. Ouais. Lé bon. Hein ? Mé kan ou voi dé shoz parèy, sa i donn aou a konprann. Parske nou la fine arivé dan in sièk ke Bouddha i tèrmine, hein ? É tout bèzman de plas, voila, komansé dan péi sinoi. Sé lé Sinoi é lé Zaponé, sé é ki ador Bouddha. Hein ? Ouais. É voilà. Lé bon, alor. Non. Dakor. Bon, bin, kom François osi té avèk nou, sa poz in késtion. François, ouais. Hein, François, hein, ou lé pro Donald Trump, alor, hein, osi, ou kroi ke bann Shinoi la foté, donk i fo vréman boykot azot. Sé pa vré. Mi pans ke dan la vi, la, ou la touzour bezoin in souf-doulèr. Hein. Se kou-si, sé Shinoi. Voilà. La proshèn foi, sera nou. La proshèn foi, sé in ot. Lé bon. Mé voilà. Sera Kalki. Kalki. Sera Kalki. Lé bon. Ki ranplasra Bouddha. Lé bon. Non. Mèrsi bien, mésyé Sangara Difé. Bin. Péna dilo pou tinn ? Péna dilo pou tinn. Non, ankor dilo oubien la pi dilo ? Long vi Kanal Austral. Bone santé, bone shans a Jean-Claude é tout lékip. Lé bon. François é tout. Lé bon. Ouais. Mèrsi bien. Ouais. Alé, orevoir. Ouais. Alé, orevoir.